Azul, wa ansuf yes-wen ɣer Kabylie News Télévision. Ttṣawra-agi i d-tettwalim d tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ s ttṣawra-agi-ni ad ken-awiɣ tura ar yiwet la vidéo i d-newwi di Facebook yesseḍsayen nezzeh, ad ken-neǧǧ ad tt-id-twalim.